Da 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 da
gani re ga ma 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 ga pa ma re ga re sa ma ma da ba ma ga ma ga re ga ma da ni ma ni da ba da ma ba ga ma ga ma da ne sa ne ne da ba ma ga ma re ga ne da ma ga ga ma da ne da ne ne da ba ma ga ne da ba ma ga da ma ba ma ga ma re ga ma re re ne da re re ne da ma da ma ga ma da ne re ga ma ne da ma re re ne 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 da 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 ma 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 da ga ga de da ne da ne da ma ma de de da da ne ma ne ma da ne da ne ne da ma de ga ne da da ba ma ga de da ba ma ga de ba ma de de ga ma de ga ga ma da ne da ga ma ne de da ne da ba ma ga ga ne ne da ne da ba ma ga ma da ne ne da ba ma ga ne ma da ne de ga ne da da ba ma da ma ma ba ma ga ma ga de ga de da de jo ba Bama da ni ma da ni ni da ni da da bama da bama ba ma ga ma ga de ga de da de so ba. Dale da ma da ne ga da ne da ba ma ga ma da ne da re ne da da ne da ba ma da ne da ne ne da ba da ma ga re ma re ga re re da re re ne da ba ma ga ga ma da ne re ga ma ne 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 da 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 ma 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 ga ga re re da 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 ma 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 ga ga re re da ne da da ba ma ga ga ma da ne da ne ne da ma da ne re ga ne da da ma ga re ga re da ne da re re ma ga re ga ma ne da da ma ga re da ne re da gare ga ma ni da ba ma ga de da ni de da gare ga ma ni da ba ma da re re da ni da ba ma ga ga ma da ni da ni da ba ma ga ma da ni da da ba ma ga re ga re da ni ni da ba ma ga ma da ni re ga ma ni da ma ga re ga re da ni ma ga re re da a a a
धन मन धन सब तुम पर बार मन न दरद दिखागर मुरे दर आगर मुरे कर मुरे दर आजर सुर जन से अमित बिन रवा मुरे दर Bama dama bada da bama da dama da ni ma ni ni da bama dama da ni da ni ni da bama de da ni da bama ni da ni ma da ga ma da bama ga ba ma ga de da ni da mu de ga. Ajar sura chal saya me da pira ma sura jan saya. Ma da bama da da bama ga da ma ni da bama ga ma da ni ma ni ma da da bama ga. Ah, more than that, ah, more than that, ah.